Bonjour à tous. J'espère que vous avez passé de très belles fêtes de fin d'année et je vous souhaite que des belles choses pour l'année qui commence. Aujourd'hui, nous nous retrouvons pour commencer la lecture d'un nouveau livre qui se nomme Contes des très grandes plaines. Il se compose de 2 contes que je trouve très poétiques. J'espère que vous les aimerez et nous allons tout de suite commencer avec le premier conte. Installez-vous confortablement et c'est parti. Le très heureux petit oiseau. Le roitelet était un tout petit oiseau. Mais c'était toujours lui qui chantait le plus fort pour saluer, à l'aurore, le lever du soleil. Et on disait: comment se fait-il qu'un animal si minuscule puisse faire autant de bruit qu'un géant? Oui, c'est vrai, on le voit à peine, mais pour l'entendre, on l'entend. Voilà une chose étrange. C'était le secret du roitelet. Un jour, des vents terribles arrivèrent du nord, des bourrasques qui déracinaient les immenses cèdres rouges et les chênes qui faisaient voler jusqu'aux pierres. Le roitelet fut emporté. Il avait beau battre des ailes, ces vents étaient beaucoup trop puissants. Le roitelet se cogna contre les branches, il roula cul par-dessus tête, il crut sa dernière heure arrivée. Mais la tempête s'en alla. Tandis que la nature léchait ses plaies, le roitelet se percha sur un chardon, et il chanta de toutes ses forces. Le roitelet s'était endormi sur une branche de saule, au-dessus de la grande rivière. Mais ce saule était vieux et tout usé par l'humidité. La branche cassa. Réveillé en sursaut, le roitelet se retrouva dans l'eau. Le courant était rapide et glacé. Le roitelet but la tasse, 1 fois, 2 fois. Il avait beau se débattre, la grande rivière le malmenait. Il fut bien près de se noyer. Mais la chance voulut qu'une vague, plus violente que les autres, le rejette sur le rivage comme un brin de paille ailée. Tout mouillé, tout transi, le roitelet volta sur une grosse pierre et il chanta si fort qu'on n'entendait plus la rivière. Le grand puma, lion des montagnes, avait faim. Il se réjouit quand il aperçut le roitelet, qui, pour sécher ses plumes, se réchauffait au soleil. Un petit repas, mais délicat, ma foi, se dit-il. Puis, ouvrant grand sa gueule, il bondit sur le roitelet. Mais l'oiseau était si chétif qu'il réussit à se glisser entre les crocs du puma et s'envola pour se réfugier à la cime d'un pin. Et il chanta si fort que le grand puma, lion des montagnes, se demanda: où cet avorton trouve-t-il l'énergie de chanter comme ça? Un autre jour, le roitelet voltait au cœur d'une brume douce et chaude, quand une flèche le frôla en vrombissant. Puis une autre flèche arracha des plumes à son aile. C'était un chasseur, un jeune humain qui ne voulait même pas le manger, mais juste exercer son adresse. Une troisième flèche faillit le transpercer. Le roitelet se réfugia dans un grand champ de lupins bleus, puis il jaillit vers le ciel, hors d'atteinte, et chanta si fort, que le jeune humain se gratta la tête. Un si petit oiseau, avec un chant tellement puissant.
Buvant de l'eau dans le calice d'un pavot, le roi Telet n'entendit pas l'ours qui approchait derrière lui. C'était un vieil ours rusé qui pouvait se faire plus silencieux qu'une ombre. De son énorme patte, il gifla le roi Telet, qui fut assommé aussi sec. Mais cette gifle avait été si colossale que le petit oiseau fut projeté dans le trou d'un grand arbre creux. Ce trou était assez grand pour lui, mais trop étroit pour la patte de l'ours. Et quand le roi Telet se réveilla, il n'eut qu'à voler à l'intérieur du tronc pour retrouver le soleil qui brillait au-dessus de lui. Son chant fut entendu dans toute la plaine. Oui, oui, comment le tout petit roi Telet pouvait-il chanter si fort? Le peuple des oiseaux, un peu jaloux et surtout très curieux, vint l'interroger. Il y avait là un faucon pèlerin, une griffe des bois, un aigle pêcheur et même une poule. Devant leurs questions pressantes, le roi Telet ne sut que répondre. Je ne sais pas. Je ne sais pas pourquoi je suis capable de chanter si fort alors que je suis si petit. Les autres oiseaux s'en allèrent dépités, et le roi Telet chanta encore. Les Indiens Pawnees, qui sont sages et très savants quant aux choses de la nature, savent bien, eux, ce qui rend si fort le chant du roi Telet. C'est sa joie. Cet oiseau minuscule aime la vie, même quand elle est difficile. Il aime le soleil, il aime la respiration de la grande terre et le souffle jointant des eaux. Il aime toutes les créatures, même les animaux qui voudraient le manger. Alors, les Indiens Pawnees nomment ainsi le roi Telet, le très heureux petit oiseau. Et ils savent qu'il faut toujours s'efforcer d'être heureux, car c'est le bonheur qui rend fort. Voilà, j'espère que ça vous aura plu, et on se dit à très bientôt pour la prochaine lecture.